darkness I could feel her thinking about somebody else. Some old secret she keeps hidden high up on the shelf. It's all covered in dust, holding up some old books supposed to teach about heaven and hell. In the darkness I could feel her thinking about somebody else. I hear country music playing in the background, some old sweet melody about the life we lead, the love that we never found. I said I love you, she said honey now, yeah, just keep doing what comes natural in the heat of the night. And if we're lucky, that country music will make everything alright. As the night wears on, I can feel her starting to get close, moving over to me through the memories that only the shadows on the ceiling know. The whiskey and the lies we keep telling, I hear a melody starting to take hold. As the night wears on, I can feel her starting to get close. I hear country music playing in the background, some old sweet melody about the life we lead, the love that we never found. I said I love you, said honey now, yeah, just keep doing what comes natural in the heat of the night. If we're lucky, the country music make everything alright. There was nothing much left as the sun started opening its eyes. She rolled over, said, you want some coffee? Said, yeah babe, I take a little sugar in mine. She got up, put on a morning dress, moving over to me through the memories that only the shadows on the ceiling know. The whiskey and the lies we keep telling, I hear a melody starting to take hold. As the night wears on, I can feel her starting to get close. I hear country music playing in the background, some old sweet melody about the life we lead, the love that we never found. I said I love you, said honey now, yeah, just keep doing what comes natural in the heat of the night. If we're lucky, the country music make everything alright.
was nothing much left as the sun started opening its eyes. She rolled over, said, "You want some coffee?" Said, "Yeah, babe, I take a little sugar in mine." She got up, put on a morning dress, but she forgot to put back on her disguise. There was nothing much left as the sun started opening its eyes, except that country music. Amazina yanjye nitwa Dusabimana Jean de Dieu. Izina dukoreramo ni izina rinini, izina ryitwa Mico Bar and Restaurant. Mico Bar and Restaurant ni izina rinini rifite imbaraga. Nk'uko mubibona hano twaje ku exposa, twaje kumurika bimwe mu bikorwa byacu, ubundi nk'uko nababwiye ni bar restaurant, ariko hano twaje kugaragaza ibikorwa bya bar na restaurant. Ubundi iyo tuvuze ijambo service yanga byakunda twumvamo abaseriveri. Dufite abaseriveri twatoje ku buryo buhagije, iyo umukiriya aje atugana twe tumubonera kure, tukamusanganira, tukamuha karibu, tukamwereka ibyicaro bijyanye no guhitamo ko dufite sale ruguru, tukagira na nepfo ku gisima, murabona ko yateguye, ubundi tukamugahitamo aho ari buze kwifuza kwicara. Ubwo rero serivisi tumuha ya mbere ni kumwakira, tukamwereka aho yicara, tukamubwira ibiciro n'ibihari byose, nuko akaza kuduha komande bijyanye n'ibyo tumaze kumugaragariza. Mu buryo buri geographique, Mico Bar Restaurant ikorera kuri Petite Barrière, aho Jaguar zaho ziparika. Mico Bar Restaurant nuko nabwiye tugitangira mu izina rinini, turafite ibikorwa binyuranye, dufite boîte de nuit, aho abantu bashobora kureba kwidagadura amasaha yose ashoboka, kandi tukaba serivisi zose bifuza. Tukagira bar nk'uko nababwiye, ifite ibikoresho byose na hano birimo biragaragara, n'itwara na restaurant itegura ibikenerwa byose umuntu yakenera. Wenda gato yarutse inyuma, ntabwo dufite ibijyanye n'amacumbi, ariko nabwo turimo kubitegura mu buryo bwo kwagura izina. Murakoze. Nitwa Ihere, umuyobozi mukuru w'ikigo cyitwa Ihere Limited gitegura amaresitora festival azwi ku izina rya Kivu Beach Festival muri Rwanda. Dufite Kivu Beach Festival, Rubavu, Rutsiro, Karere, Nyamasheke na Rusizi. Tujyanye twita Ibirunga Festival bijyanye n'icyo bitandukanye by'igihugu. Hano rero turi muri Rubavu, ni Kivu Beach Festival season ya gatatu. Ni kucyaro turi Kivu Beach Festival no Rubavu. Ya mbere yatangiye muri 2024, yari iminsi igera kuri 4. Ya kabiri ya muri 2025 yari iminsi 12. Niyo ngiyi yo muri 2025 kucyaro gatatu ifite iminsi igera kuri 12 hano i Rubavu. Ndetse bigira n'icyo dukora tuzenguka ku cyaro cya Kivu, mu turere dukora ku cyaro cya Kivu, tunashimira izindi byaduhaye uburenganzira, ubuzi bw'uturere dukora nabwo muri buri karere bafite umwihariko wabo n'ukuntu badufasha. Icyatumye dutegura iserukiramuco kigamijwe twifuza kumenyekanisha ubukerarugendo bushinzwe ku kiyaga cya Kivu, imwe mu mari dufite mu ntara yacu y'Iburengerazuba, Kivu. Tuza kuzamura ubucuruzi n'ishoramari, ibyo bikorwa twifuza kuzamura urubyiruko n'abanyempano, ngo tugira iserukiramuco ikora ifite umwihariko wa Expo. Umwihariko wa Expo ubuze iki? Ni ngo umuntu kusuka, umuntu kwishima, umuntu kugira gute, asanga hari ibintu byinshi twateguye bimufasha guhaha, akarya, akanywa, abana tukabafasha gususuruka, muri bikinisho n'ibindi byose bishimisha abana, cyane ko dukora mu bihe by'ibiruhuko,
abo dukora event yacu